Assalamualaikum and hello guys, welcome back to our channel High Creative Studios. Kali ini kita akan melakukan sebuah operation. Kita akan coba menambah spesifikasi dari laptop lamaku yang udah aku punya sejak tahun 2016 kayaknya ya. Ini aslinya tuh pakai harddisk 1 TB, terus RAM-nya 4 GB. Nah, di sini aku akan coba untuk menambah kapasitas penyimpanannya dengan menambahkan SSD sebesar 128 GB, dan juga aku tambah kapasitas RAM-nya 8 GB lagi, sehingga nanti total RAM-nya ada 12 GB. Oke, sekarang kita akan langsung saja bongkar-bongkar ya. Let's do it. Nah, ini baterainya, ini juga kemungkinan harus mau tidak mau harus segera diganti yang baru. Tapi ini kayaknya ya yang dibuka dulu yang ini nih. Nah, ya betul. Kita buka dulu ya. Tadi setelah dibuka bautnya ini bisa dibuka. Jadi yang akan kita ganti pertama ini harddisknya yang ini ya. Ini akan aku ganti pakai SSD, pakai ini ya. Terus nanti penyimpanan DVD-nya ini juga harus aku buka lagi. Ini harus aku buka lagi ya. Ini DVD-nya nanti aku ganti dengan ini HDD KD ini ya. Oke, jadi sekarang kita lanjutin dulu ya. Oke, ini udah kebuka, kayaknya bisa kita cabut nih. Iya, betul ya. Bisa kita cabut, kalau nggak salah ini tinggal dicabut deh. Iya, betul. Tinggal dicabut aja ya. Terus ini ada kayak dudukannya. Ini nanti kita pasangin ke SSD yang udah aku beli ya. Kita simpen dulu. Oh, ternyata ini tinggal ditarik aja ya guys ya. Nah, CD-ROM-nya tuh tinggal ditarik aja. Ini sebetulnya ada satu baut tadi di sini nih ya. Ada satu baut di sini, aku buka, terus ini langsung ditarik saja. Jadi nggak perlu bongkar semuanya kayaknya ya. Oke, ini tinggal kita ganti dengan yang ini ya, pakai HDD KD. Sekarang kita akan ini ya, buka ini kemasan HDD KD-nya. Nah, ini murah banget guys, harganya cuma 13.000. Ya beneran, ini 13.000 aja. Ya, kita samain kayaknya sih sama atau enggak ya. Semoga aja sama lah ya. Nah, kalau dilihat dari ukurannya ini sama guys, sama banget tuh ya. Mungkin nggak terlalu kelihatan tapi kayaknya sama banget. Oke, kita pindahin ininya ya, apa namanya, dudukan untuk bautnya kita pindahin ke sini. Ini kita buka yang ini ya. Kita pasangin ya, semoga kencang ya, walaupun aku agak ragu sih. Oke, ini kita buka sekarang ininya. Ini kita akan masukkan ke sini. Set. Power data.
Up. Terus kita akan kencengin dari bawahnya ya. Pakai ini dikasih bautnya juga. Sudah. Nah, sekarang ini tinggal kita masukin ke sini ya. Oke, sekarang ini kita masukkan kayak gini ya. Set, kita pas-paskan. Kita dorong, set. Pelan-pelan, up. Nah. Oke. Pas ya. Kalau sudah pas, sekarang tinggal kita baut sebelah sininya supaya kuat ya. Kita baut sangat longgar, tapi ya minimal dia nggak terlalu inilah ya. Oke, sekarang kita tinggal pasang yang SSD-nya, yang ini SSD-nya ya. Kita buka. Nah, ini enggak, kalau aku lihat bagus nih ya casingnya ya. Nah, si SSD-nya bagus, ininya Dove, terus di sini ada silver ini kayak mengkilat gitu. Oh, ini bagus nih. Oke, ini kita pasangin ini ya, kayak tadi. Dan sekarang sudah terpasang, jadi kita langsung aja nih ya masukin si SSD-nya ke slotnya. Kita agak didorong gitu ya. Oke, supaya lebih kencang gitu kita ini apa tuh namanya, kita kasih baut. To the start, I can play the game, but I'm falling again. No, don't hold back, take it far. Oke, dah. Sip, SSD-nya sudah terpasang, HDD-nya sudah terpasang. Terakhir kita akan memasangkan RAM. Ya, ini dari Imperion ya, harganya sekitaran 160 ribuan. Ini kayaknya segelnya kita buka nih ya. Ada boxnya gitu ya, kalau ini nggak cuma kayak gini aja. Oke, ini DDR3L ya. Ini slot pertama 4 GB, ini slot kedua 8 GB, jadi totalnya harusnya berapa tadi, 12 GB ya. Oke. Iya, oke, berhasil. Sip ya, jadi pemasangannya selesai. Sekarang saatnya kita coba.